Шаьш кхин а малхе тийсина долчу ВахӀидан зударшка а олуьйтуш, шайн нене а олуьйтуш, Бусана еха хьийсира. Амма иза тӀеерза ца туьгура. Цо олура: «Со е, со цуьнга ца йоьду». Бусана тӀеерза ца туьгий хиъинчу ВахӀидий, Хьасаний чу иккхина Бусанина еха йиттира, цуьнан дегӀ дерриге а Ӏарждеш. Бусана чӀогӀа ша ерна кхоьрура, делахь масега ца яха, яла реза ма яра. Дукха йилхина легаш къарделла, юьхь йистина, нара тӀе йоьжна Ӏуьллу Бусана чӀогӀа ойланаш еш Ӏуьллура. Бусана даьза-малза юьзнера. Кхуьнан бешто дагара ца волура. Ойланаш еш Ӏуьллучу кхунна цӀеххьана цхьа хӀума дагадеара. И шена дагадеача, хӀара берахь дуьйна шеца кхиъна, хӀокху сохьта жеро йолуш йолчу шайн лулахо Эшарп йолчу яхара, шайн кертарчарах лачкъийна. Бусана чу яьлча, Эшарп цӀечу тӀаьрсиган кӀархаш тоьгуш Ӏаш яра, коре хиъна, чу хьоьжучу малх дуьхьал киса а оьзна. «Хьуна хӀун хилла, ва Бусана?» — аьлла, Эшарпа шен тегар а детина хьалаиккхира. Бусана цунна хьалха а йоьжна, еха йилхира, Эшарп ма елха бохуш, хилларг хоьттуш. ТӀаьххьара Бусанас хьала а гӀеттина, шен коьртара Ӏаьржа кортале Эшарпан кара а тухуш, дехар дира: «Хьайн Делан дуьхьа, элчан дуьхьа де суна ас боху гӀуллакх. Эшарп, хӀинца ахь суна накъосталла ца дахь, со хӀаллакьхуьлу-кх. Дехьа, Эшарп, суна накъосталла. Тховса масех дӀало-кх, яккхахьа со балех хьалха». «Вай дера дийр ду-кх, Бусана, сайга далург-м. ХӀун де ас, Бусана? Ахь бохург со деш ю-кх», — аьлла, Эшарпа хьеран тӀулг санна эгна йолу шен юьхь жимма йийла а къажийна юха йистхилира. «Ас хӀун дича бакъахьа хета хьуна, схьадийцахьа, Бусана, хӀун де ас?» «Эшарп, хӀуъу дай, Бештох цхьа ши дош дӀатоха хьажахь, хьо теша цхьана стегехула далахь, я айхьа далахь». «Ас и дича хьан гӀуллакх кхочуш хуьлий?» «Хуьлу хьуна, Эшарп, тӀаккха сан гӀуллакх кхочуш хуьлу хьуна». «И-м хала гӀуллакх дац, Бусана, схьадийцахьа, хӀун ду иза. И-м ас хӀокху сахьтехь цуьнах дӀатухур ду хьуна». «Эшарп», — аьлла, Бусана елхаран къурдаш деш, юха а йистхилира. «Со масе яхана яха ца хаьа, Бештога яхана, со яйта реза ю-кх. Тховса со масийна йигна нах богӀу. Со тховса уьш бахкале а, баьхкича а, сайна аьтту ма-беллий тхешан беша еана, керта йистехь ша лаьттачу такхоран юккъе юьйр ю. Хьайна со еза а езахь, ас айса сайна тухийла а ца лаахь, Бештога ван а волий, тховса со ас буьйцу такхор юккъехь со ларъе алахь. Эшарп, хьоьга баха гӀуллакх доцу дела, сайн хӀинццалц ваьшна юккъехь мел тешам лаьттина, хӀуъу дела, ас хьоьга хӀара гӀуллакх ма хьахаде ца олу. Ас и дуьйцу ца дуьйцу-м тӀаьхьа бен хуур дац хьуна. Ас со яла а ца леш, йисахь и гӀуллакх Бештох дӀатухур ду хьуна. Цунна ахь хӀумма а са ма гатде. ХӀинца чехка цӀа а гӀо, цӀеранаш вайшиннах шек бовлий». Эшарпа аьлча, Бусана къевллина иза мара а йоьллина: «Эшарп, Эшарп, со хьох тешна ю-кх», — аьлла, шен корталлица юьхь дӀа а лачкъийна, чехка цӀа яхара. Цуьнан дог тахана Ӏуьйранчул дикка паргӀатдаьллера. Эшарпа кӀаргӀаш, пазаташ тӀедуьйхина а яьлла, шен можа корталле дӀатуьллуш йолуш, хӀара йолчу чу веара кхуьнан шича, Бештон доттагӀа волу жима стаг Бета. «Дика мел дерш кху чу, хӀо хьо ма ю, Эшарп, стенга бахана шу къонахий?» — аьлла. «Уьш бохий ахь, уьш балха бахана бу-кх», — аьлла, Эшарп ела а къежна юха йистхилира. «Ма дика ду, Бета, хьо вогӀуш, хӀинца хуур ду-кх хьуна хьайн доттагӀа Бешто мел веза». «ХӀунда боху ахь, хӀун хилла хӀинца?» — аьлла, Бетас даиманна цхьаъ вистхилча шен долчу гӀиллакхца жима корта а таӀош шен хьаьрс жима мекх схьалецара. «Хьайн доттагӀчун накъосталла дан лаьий хьуна?» — аьлла, Эшарп елакъежира. «Лаьа, ворхӀанна вара, ахьа-м доттагӀчун боху, доттагӀа воцучунна-м суна накъосталла дан». Эшарп шеначул атта Бете аьтто хир буйла хууш, иза Бештон воцуш ца тур накъост вуйла а хууш, Бусана шега аьлларг башха дукха деста а ца деш дӀадийцира. И шега дийцича, Бусана бахьанехь Бешто хӀинца сагатдеш вуйла хууш волу Бета, шена хезначух боккха кхаъ хилла. «ХӀара хаза кхаъ, тӀерачу Дала со вен а ца вехь, ас Бештога дӀабуьйцур бу, тӀе со цунна юххехь а хир ву», — аьлла, Бета чехка араиккхира. Готтачу урамехула мох санна хьаьдда вогӀучу Бетина дуьхьал кхийтира Бештон маьхча Зикар. «Бешто чохь вуй?» — аьлла, Бетас хаттар дича, башха боларна чехка воцу Зикарс, шен Ӏаьржачу доккхачу куьйгаца мара а цӀанбина: «Вац, хӀун дора ахь цунах?» — элира. «Стенга вахана иза? Цхьа чехка гӀуллакх дара сан цуьнца. ХӀокху кӀирнахь ша марзвеллачу кӀотаре вахана ву-кх иза хӀинца а». «Билггал ваханий иза, хаьий хьуна?» «Дера вахана-кх соьгара верта а эцна, хадишца ирахь Ӏен воьду ша аьлла, дӀа-м. ТӀе цуьнан нана шен цамгарца жима чӀагӀъелла хиларна, хӀинца со и цӀа вала ваха тхешан говр кечъян воьдуш ма ву». «Вай, цӀе яла хьо белхан делахь, ма дош дазар кхара дам ткъа», — аьлла, беца цкъа соцунна гӀа а хилла, юха Зикре ма-дарра беш доцу цхьа гӀуллакх дӀа а дийцина, элира: «Хьан говр цу орца кӀотарега сов хийла ю. Со хӀокху сахьт тхешан говрахь цунна тӀаьхьагӀур ву. Тхойшиъ цӀа мича хенахь кхочур ву ца хаьа суна. Тхоьга а ца хьоьжуш, хьайн ваша Хьамид, сан ваша Рашид эций, маьркӀажан бода къовлабеллачул тӀаьхьа бусана ша хир ю аьлча, такхор юккъехь илар елаш. Тхойшиъ кхин ахь тӀевогӀур ву шуна», — аьлла, беца чехка дӀаиккхира. Зикар шен кӀеззиг болар чехка а даьккхина, цӀехьа вахара шен тӀедиллинчу гӀуллакхна кечо ян. Шайн керта кхаьчча, бета веддушехь божал чу а вахана, шен Ӏаьржа дин ара а озийна, цунна нуьйр тиллина, чу вахана шегара кхелина шаьлта охьа а йиллина, Ӏаьржа кечъеш жугӀартахь йина шаьлта схьа а эцна, чуьра схьа а озош, цунна иралле а хьаьжна, верда а эцна, ара иккхира. Бета чехконца верда гӀонжакъе а дихкина: «ХӀун ду ахь, жӀаьла? ХӀинца а цхьанхьа тӀаьхьа Ӏеда воьду хир ду хьо?» — бохуш, шен дас корехула чуьра ара мохь а бетташ: «ХӀинца схьавогӀу со-м», — аьлла, чехконца говра тӀе а хиъна, кех иккхира. Иза цу тайпана чехка юьртах а иккхина, къайлавелира. Орца кӀотарахь цхьана лохчу жимачу цӀа чохь Хадижаца ИрахӀе Бешто, дикка шен сакъерало а моттуьйтуш, йоӀаца чӀогӀа хабар дуьйцуш вара, гоьлда ког баьккхина, цигаьрка а оьшуш. ХӀара шиъ нахана шина маьӀӀе а хиъна Ӏара. Кху шинна юккъе а хиъна цхьа жима йоӀ яра, ханна 10 шо хир долуш. Цу йоӀана кху шимма дуьйцучух са ца къерлора. Иза наггахь набарна охьайоьдура. Амма юххе Ӏачу Хадижата шен дилхе цӀийчу куьйгаца муьшка йой, самам йоккхура. Бешто шен нанас ша ялле зуда ялае аьлла, шега дехар дар бусана шега ца еача, цхьана а зудчух шен чам кхетар боццушехь, кху Хадижатана тӀехьевзинера, хӀара ша санна къен хиларна, атта шега йогӀур ю моьттуш. Амма Хадижата кхунна жимма куралла йора. Шен йиша цхьана дукха бежанаш долчу стага йигча, ша иштта цхьана таро йолчу стага юьгур ю моьттуш. Ца хаьа Хадижатана моьттург чекхдер ду дац-м. Бакъ ду, Хадижат шен маре яхана йиша санна хазам яцара. Хаза ца хиларх-м зуда юьгуш ду. Безамо хазалла ца лоьху. Хазалла сарралц дикалла валлалц бохуш ду дам. Делахь Хадижатана са лаьттачу наха, хьеран тӀулг санна, эгна йолу кхунна юьхь ца лоьхий те аьлла, шеко-м яра. Ца хаьа суна-м, Хадижат, хӀокху ялх-ворхӀ баттахь хьайн марех дог дац баьхча, хьоьга хӀун эр ду, аьлла, Бештон къамел хадале, кху керта говран дур деара. Корах ара а хьаьжна, аьлла Бешто дӀавоьрзуш: «ХӀей нах, Бешто вуй кхузахь?» — аьлла, уьйтӀахь мохь белира. Корах ара хьаьжначу Бештона бета бевзира, хӀара чехка корта диллина вистхилира. «Ву со-м кхузахь, эцу гоьзанах хьайн говр дӀа а тасий, схьа чу вола. Чу веана Ӏен йиш яц, же, же, чехка араваьлла». «Вай, хӀун хилла, цӀех ца яьллий? Бешто, битахь бегаш, чехка аравалахь». Бета сихвеллий, бос байний вайча, цхьаъ долуш-м дац хӀара, аьлла, Бешто ара иккхина, бетина чехка тӀе вахара. «Же, Бешто, хьайн говр тӀе валал чехка». «Вай, хьо хьераваьлла я эгӀийна, хӀара хӀун ду? Схьадийцахь цкъа», — аьлла, Бештос куьйгаш тесча, беца говр тӀера чу а кхевдина, кхуьнан лере а таьӀна, шега эшарг бусане хьокъехь дийцина гӀуллакх ма-дарра дӀадийцира. Цул тӀаьхьа Бешто чехка чу веана, Хадижате ша ларамца дӀавахар бехк ма билла аьлла, дехьа чу а вахана йоккхачу стаге а, цуьнан несе а маршалла а делла, ара иккхира. «Говр мичахь ю хьан?» — аьлла, бета юха вистхилира. «И ОрӀанор ю ас цхьана кӀанте яжо йигийтина». «Вай, ткъа хӀинца ваьшна и мичахь карор ву? ХӀокху басох чу ма воьсса йолчу царнашка воьду ша, элира цо алам», — аьлла, Бешто кеха арахьаьдира. «Схьавоьлла хӀокхуза суна тӀехьа говр тӀе хаал хьо, вайшиъ хьело кхин», — аьлла, говрехь волу бета шен улло таьӀча. «Вай, дӀавалахь, кху кӀотара араваллалц бакъахьа дац», — аьлла, Бешто юхагӀортарх вита а ца витина, иза шена тӀехьа а хаийна, бета шен Ӏаьржа говр дӀаэккхийтира. Аьрру агӀор басехь чубоьдуш болчу новкъахула воьдучу кху шинна бер тӀехь шайна дуьхьал йогӀучу Бешто говрах бӀаьрг кхийтира. И говр чехка а, тӀерачу беран бертахь а йогӀура. Кхаьрна герга кхача доьлча, Бешто вевзина цу беро говр сацийра. ТӀаккха шаьш цунна тӀекхаьчча, Бешто: «Вай, борз, хьешан говр яжо юьгу олий, хоьхкуш хӀун ткъа?» — аьлла, вела къежча, «Со Делах волийла, ас хӀара хехкам хихкинехь. ХӀинца ас юха ийзошшехь, ша вадийра кхо со», — аьлла, и бер говр тӀера охьадоьссира. «Даьлла хьацарам тера дац, марша Ӏойла хьо, жима бере, олуш, чехка шен расхча дина а ваьлла, Бешто дукха гена ца ваьлча, бетийна тӀаьхьа тилира.